Khowai hangko Tulasukor RD block bai khopjak Champahaor PS Patalabari ADC village Ramkumar kamini takhuk Binod Debbarmani rubber bwsa tanjakha phang bara. Esi sujakha Tipra Mothani bwkhak. Puila nini rubber tanjakmani bahai khe tanjakha nwng abo sai rima. Abo to rubber first teibo phaina phaina hin khwnai borok kasu laikha, wngkha laikha gari, gari o borok rubber jokhon de tukha matro no, tukha hin khwnakha matro no borok phailaikha Tipra Mothani borok. Hwnkhe phailaiwi rubber ta kai khudi, nok rubber kai maya khu. Chwng baknani hinwi panchayat office hote salaijak, chini party ni hote salaijak hinwi borok salangkha ta. Nono je o sanai rok khe khorok bwswk phai saphai khe nwng aborokno sida sini? Borok khai abo 100 jona rok kabana auto rok bai phaijak, bike rok bai phaijak. Sida sini o jat salangnai khe Samol bai Birajit songrok jotono je chini parani leader Somir Ranjan song, Sorojit songrok borok salangta. Borok khai ta bo party ni leader? Borok khai Tipra Mothani leader. Nono bo tamo khai ni IPFT ta khai hinda borok rubber rok wngkha khai ta nini rubber tan klang hamya. IPFT khai hinwi borok nwng simi da mana nang. Abo jotono bagwi kailena nangnai hinwi borok abo hai khe sata. Hwnkhe nwng ta kai khudi rubber ni nogo ha wngkha khaiwi khurui deren khurui phop toni hinwi borok sajak. Hwnkhe ang bo kaiyawi no phop toni kha deren rok khurui. Hwnkhe abono hi borok phaiwi abo hai khe kwlang thang bai kha ta sapsari twk tlang kha ek gari wngkha auto gari khungsa ni ojon tlang kha 100 150 ni ojon tlang kha hwnkhe tei borok wngkha khe kwlang thang bai kha ta jotono swkak bai kaina hamya kadulwi mokolok jotono swkak kwlang bai kha ta 10:30, horni 10:30, tini thanai horo 10:30 o borok ati khai kwlang kha ta. Phang bwswk rok tanjak khna oro ba? Emne 450 ni upor. Abo jotono ses khe kwlang bai kha. O tanman jora o nwng khe nogo da? Ang nogo kwrwi, yango sak bayap bai yango program puja paimani hinwi nailai tongkha. Hwnkhe nogo kwrwi tei mwnaisong rok to nogo tongo, hwnkhe borok khai to 60-70 jona rok wngmani hinwi sao, hwnkhe nok guriwi ayang ayang borok bo nongkhorwi borok bo sini maliya, gang rok khiklaiwi abo hai khai kwlang thangkha ta borok. Ni mwnaisong khoroksa phano sinima kwrwi de hin? Borok nokni ekdom nongkhor si maliya, doga phiyok rakliya borok. Nwng tak omo hai wng tongma nwng lukurok nwng tamo kok kwchang muchung ta nini noro jemri khai tongjakmani bagwi. Tei je leader kotor tongno nwng tamo kok kwchangno muchung tong? Abo hai iko wngmani chaya ta, hwnkhe ang bo kunu party o kunu pod kaisa bo hinwi member boya, chairman boya, ahaino himwi tongjakmani ta, je party.